No nii. hakkame vaatama esimest ülesannet. Vaja on lahendada liitmisvõttega. Liitmisvõtte puhul, loomulikult te panete nüüd selle kirja. Liitmisvõtte puhul on kaks varianti. Kas me liidame võrrandite vastavad pooled või me lahutame nad üksteise, sõltuvalt sellest, kuidas meil parajasti need arvud seal on. Kui te nüüd tahaks kohe liita, no vaadake nüüd. Teil on kaks x-i ja kolm x-i. Kui te liidate, te saate viis x-i. Ei ole mõtet liita neid. Kui on kolm y-it ja kaks y-it, no järelikult liita kohe ei ole ju mõtet. Me ei saa üheski tähest lahti, üheski tundmatust lahti ei saa. Kui me nüüd lahutaks, kui ma kahest x-ist lahutan kolm x-i, siis ma ka ei saa, näete. Ja kui ma kolmest y-ist lahutan kaks y-it, ma ka ei saa. Järelikult kohe liita või lahutada ei ole ju mõtet, sellepärast et see ei anna mulle mitte midagi. Aga mida me siis tegime? Me ajame kas x-i või y-i eesarvud võrdseks. Need on kaks varianti. Kas nad on mõlemad plussiga või on üks nendest kahest miinusega. Mis on kõige väiksem arv, mida saab jagada kahega ja kolmega? Ei tohiks olla väga keeruline. Kolmas B oskab seda. See on kuus. Kuut saab jagada kahega ja kuut saab jagada kolmega. Selleks, et siia kuus saada, ma korrutan selle võrduse mõlemad pooled millega? No ilmselt kolmega. Selleks, et siia kuus saada, ma teen nii, et korrutan kahega. Ja et need vormistatakse ka korralikult. Ja kui me nüüd kirjutame uue võrrandisüsteemi, siis kirjutame siia alla, mis meil tuleb. 6x pluss 9y-it. 4 korda 3, 12. Alumise võrrandi mõlemad pooled korrutame kahega. Tuleb 6x pluss 4y-it. Ja 6 korda 2 on 12. No nüüd vaadake, mida nüüd saab teha nende võrranditega. Liita ei ole ju mõtet, sellepärast, et kui me liidame, saame 12x-i, 13y-it, no asi läheb veel hullemaks, jah, ja paremal pool 24. Öelge mulle, mida saab teha. Saab lahutada, loomulikult saab lahutada. Nüüd on see lahutamise koht. Tõesti saab lahutada. 6x-ist ma lahutan 6x ära. Jääb 0x-i, ma ei kirjuta siia mitte midagi. 9y-it lahutada 4y-it on 5y-it. Ja see on 12 lahutada 12 ja siit tuleb 0. No nüüd paneme kirja niimoodi. Tegelikult siit saab peast muidugi panna, aga ma panen siis kirja, näed, mõlemad pooled jagan 5-ga. Nii nagu te 7. klassis õppisite võrrandit lahendama tegur, tegur, korrutis. Mõlemad pooled jagame selle teguriga, mis on tähe ees. Jagame 5-ga. Y on 0. Nii. Y on 0. Mis me nüüd teeme? Üks arv on käes. Nüüd võtame selle saadud arvu ja paneme näiteks siin ülemises võrrandis Y asemel. Ja näete, kirjutan siia kõrvale nüüd. 2x pluss Y on 0. 3 korda 0. Kirjutan lausa pikalt välja. Naljakas ta muidugi on, aga lasta olla. Nii, võrdub 4-ga. 3 korda 0 on 0. Järelikult tuleb 2x-i võrdub 4-ga. Tegur, tegur, korrutis. Kutsume teise B appi, kui muidu ise hakkama ei saa. Loodame, et saame. X-i väärtus on 2. Ja nüüd meil on leitud x, meil on leitud y. Me saame panna nüüd kirja vastuse, nii et ma panen siia praegu siis kirja vastus, lõppu. Mõnes töös oli vastus isegi korralikult välja toodud, selle kohta ma ütlen midagi halvast, aga noh, need hinded ei olnud ka mitte arvestatud. Nii et need, kes on kuulanud ja minust aru saanud, nemad said korralikult tehtud ja teistega natuke asi keerulisem. Y võrdub 0-ga. X pannakse kirja esimesena, Y teisena. Nüüd teeme peast arvutamist natukene.
paneme selle arvupaari ülemisse võrrandisse esialgses võrrandisüsteemis. 2 korda 2 on 4. 3 korda 0 on 0. Siin vasakul pool on 4, paremal pool on 4. Klapib. Võrdlus kehtib. Sellega on korras. Võtame alumise. 3 korda 2 on 6. 2 korda 0 on 0. Siin on 6 ja paremal pool on 6. Kas võrdlus kehtib? Kehtib. Ja niimoodi saabki üle kontrollida, et kas see meie poolt leitud lahend on õige. Nii, kuulan nüüd. Ootan küsimusi. Mis asi oli selle võrrandsüsteemi lahendamisel selline, millest oli võimalt aru saada? Mida me 3 tunni jooksul varem ei ole kunagi teinud? Ei ole midagi sellist, jah. Loogika on ju kogu aeg väga lihtne. X-i või Y-i ette me peame saama kas samade märkidega sama arvu või arv, sama arv, aga märgid on vastupidi. Kui on samad märgid, siis lahutame võrrandite vastavad pooled ja kui on vastupidised märgid, siis liidame. M-kumb, aga siin tegime niimoodi. Kui keegi oleks mulle öelnud, et korrutame ülemise võrrandi mõlemad pooled 3-ga ja all miinus 2-ga, siis ma oleks seda teinud. Aga sel juhul loomulikult me ei lahuta võrrandite vastavaid pooli, vaid liidame. Siin on valiku võimalus, eks ole, kuidas teha. Ja vormistamise pool tähed ja numbrid tuleb selgelt kirjutada, mitte niimoodi, et kirjutatakse, jumal teab kuidas. Kukutakse pliiatsiga 4 korda järjest vastu paperit. See ei ole kirjutamine. Minul ei ole sellist kohustust seda soga lugeda. Minu töölepingus ei ole sellist asja. Nii, selle esimese süsteemis võrrandsüsteemiga kõik. Võtame teise. Vaatame kõigepealt selle süsteemi otsa, pange see nüüd vihikusse kirja. Vaatame, mida sellega võiks teha, et me saaksime ühest tundmatust lahti. Kohe liita. Te saate väga hästi aru, kohe liita. Ei ole mõtet. Lahutada ühest võrrandist nüüd või vastavates pooltes teine. Ei ole ka mõtet, sest see ei vii meid sihile. Järelikult on vaja ühe võrrandi mõlemad pooled mingi arvuga korrutada. Mis arv see on? Korrutame 3-ga või teine võimalus veel. -3-ga, jah. Kui me korrutame -3-ga, siis sellisel juhul me liidame. Ma nüüd teen nii, et ma korrutan -3-ga. Siis te näete seda varianti nüüd ka veel uuesti. 3-ga on lihtsam muidugi. Aga korrutame -3-ga. Mis me saame? -3x. 3 korda -3. -9y-it. 2 korda -3. -6. Vaadake nüüd üle, kas on see aru saadav, kuidas see võrdlus tekis. Alumise võrrandi jätame nii nagu on. 3x-i. Plus 2y-it. On 6. Tõmbame siia ilusti joon alla. Ja kes nüüd hoolega vaatab, näeb kohe, et kuulge, meil on 3x on miinusega ja 3x on plussiga. Mis me siis teeme? Liidame loomulikult, eks ole? Kui me liidame, x-id koonduvad. -9y-id plus 2y-id. No nüüd on küll keeruline juhtum. -9 liita 2 on -7y-id tuleb, jah. -6 liita 6. See on ka keeruline. See annab nulli. Ahaa, see annab nulli. Ja nüüd on üks sünge võrdu. -7 korda mingi arv annab nulli. Y väärtus on kui palju? -0. -0 muidugi, jah. Nii, Y väärtus loomulikult on 0, jah. No kes kirjutab, muide, seal oli
ühes töös oli väga tore käik tehtud, et kus oli kuidagi null jäänud vasakule poole, siis see null viidi üle teisele poole ja märk muutus. Mulle see meeldis. See on jumalast õige ju. Ega see vale ei ole. Aga jätame selle nulli ikka rahule, et ärme seda nulli vii, et las ta elab oma elu kusagil mujal. Y on null. Tore. Nüüd võtame selle nulli. Ja reisime sellega jälle siia. Ja meil tuleb võrdus x liita 3 × 0. Ja see kõik on võrdne 2-ga. Selline tore võrdus. 3 × 0 on 0. Ja saamegi, näete, x-i väärtus tuleb 2. Nii, x on 2, y on 0. Panen siia kirja vastuse. No tegelikult vastust küll enne ei tohi kirjutada, kui on kontroll tehtud. Aga me riskime nüüd. Riskime sellega, et kui on valesti, siis me peame parandama. X on 2, y on 0. Räägin veel korra üle, et alati, kui me selle võrrandsüsteemi niimoodi kirja paneme selle vastuse, siis x kirjutatakse esimesena, y teisena. Nüüd teeme kontrolli. Võtame x on 2, y on 0. Panen esialgses võrrandis vasakusse poole. Siia panen 2. 3 × 0 on 0. Vasakul pool 2, paremal pool 2. Klapib. Edasi teine. 3 × 2 on 6. 2 × 0 on 0. 6 liita 0 pärast sügavat järele mõtlemist ja naabriga konsulteerimist võime öelda, et vastus on 6 liita 0 on 6. Vasakul pool 6, paremal pool 6. Klapib, klapib. Meie vastus on õige. Ja nüüd tasuks kuulata, mitte seal ajada banaani vahtu suust välja. Ärge arvake, ma kolmandat korda hakkan seda jälle üle rääkima. Ei, seda ma ei tee. Pange nüüd see võrrandsüsteem kirja. Teile aega 3 minutit. Vaatame, kes saab õige vastuse kätte. Vaatame ära siis. Kaks, rääkisime siin, et kaks varianti võib tekida. Üks variant on see, et ma korrutan selle alumise võrrandi mõlemad pooled 2-ga. Paneme tähele, siis tuleb ju siia miinus 2 y-t, siin on pluss 2 y-t ja pärast võrrandi vasaku ja parema poole liitmist oma vahel me saame y-test ju lahti. Me koonduvad ära. Teine võimalus oli see, et korrutame ülemise võrrandi mõlemad pooled 3-ga, siis lahutame. No see on keerulisem. Et valime ikka lihtsama tee. Valime lihtsama tee. Kui ma korrutan 2-ga, no tegelikult ma panin juba selle siia ära. Nii et ma panen siis, võtan selle joone siit ära nüüd. Ma ei ole vaja praegu, liiga vara. Teeme selle korrutamise ära. Noh, seda saab peas ka muidugi teha. X liita 2 y-t on 7. Ülemist võrrandit ei puutu. Siis tuleb 6x-i miinus 2 y-t on 2. No ja nüüd panen siis see joone, jah, siin natuke enne läks liiga varase. Ja nüüd tõesti liidan. Sellepärast, et 2 y-t on plussiga, 2 y-t on miinusega. Liidan. Saan 7x-i. Y-id koonduvad ära, neid annavad kokku nulli. 7 plus 2 on 9. Mõlemad pooled jagan 7-ga. Miks ma jagan 7-ga? No sellepärast, et x ette on kirjutatud 7. Kui see oleks 13, jagaks 13. Mul on vaja ühte x-i. Sellepärast jagan 7-ga. X-i väärtus on 9/7. Nüüd on see koht, kus lasta jääb liig muruna. Mitte mingil juhul ärge hakkake nüüd tegema sellist asja, et te võtate kalkulaatori, jagate ära ja siis kirjutate mulle sinna 1 koma midagi. Ei, ümardada me ei tohi. Nii et jääb nii nagu on.
X on olemas. Nüüd võtame selle X-i siit. Ja sõidame sellega jälle, näete, rõõmsalt siia Aafrikasse. Vaat nii. Paneme sinna, näete, X-i asemele 9/7. Pluss 2 Y-it on 7. Vasakul pool, näete, on see arv siin, 9/7. See tuleb tuua üle teisele poole, see on see kõige lihtsam lineaarvõrrandi lahendamine, mida 7. klassis uhasite teha. No pidite vähemalt tegema, palju te tegite, mina ei tea. Aga see ei olegi tähtis, palju te tegite, te peate oskama, see on tähtis. 7. lahutame ära 9/7. Teisele poole üleviimisel. Mulle tundus, et see reegel on teile teadmata. Teisele poole üleviimisel selle liikme märk muutub alati vastupidi. Kui siin on plussiga, läheb üle miinusega. Kui oleks siin miinusega, läheb üle plussiga. Nii, 2 Y-it on. Nüüd on väga keeruline olukord. Me peame 7. ära lahutama 9/7. 7 on 49/7. 49-st lahutame 9 ära. On 40/7. Kes seda peast ei arvuta, teeb kalkulaatoriga või suure varba abil, vahet ei ole, aga tehtud peab olema. Ja murdude liitmise lahutamist mina ei kavatse teile enam õpetada. See on 6. klassi jutt. Nüüd, see murd tuleb jagada 2-ga. Sellepärast, et näete, tähe ees on arv 2. Ja saame Y-i väärtus. Nüüd, kui see murd jagada 2-ga, 40/7 jagan 2-ga, tuleb 20/7. Ja ongi mul X ja Y käes. Nii et saime siis vastuse, mis ei ole küll väga ilusa kujuga. X-i väärtus 9/7 ja Y-i väärtus on 20/7. Nüüd oleks väga hea, kui te võtate kalkulaatori. Ma ei hakka siin käsitsi arvutama, see võtaks liiga palju aega. Võtate kalkulaatori ja kasutate murruklahvi. Nii võtke oma kalkulaatorid. Ja te peate oskama murdudega tehteid teha ja mitte ei vedele selle istumise oma jälle. Mina ei pea ütlema, et ja veel vähem ma tulen aitan teid, et võtan kotis kalkulaatori välja. Unustage ära need. Võtate kalkulaatori, panete ilusasti. Me saame murdudega tehteid teha kalkulaatori abil küll, kui see murruklahv on seal olemas. Panete 9/7 murrun pluss 2 Y-it. Aga vaadake, 2 Y-it te saate võtta, näete, selle koha pealt siit. 40/7. Pange nüüd kalkul niimoodi. 9/7 pluss 40/7 ja võrdu. Ja teie Hiina sõber näitab teile, et vastus on 7. Kus on arvutamine? Ta küsida mu käes. See ei ole vabandus, ta peast arvutama. Nüüd teine. Võtame nüüd 3x-i. Kui x on 9/7, siis 3x-i on 3 × 9 on 27/7. Nii, 27/7. Selle saab peast ära teha. Pole vaja kalkulaatorit. 27/7 ja lahutame ära y-i. 27. Alles jääb 7/7, mis annab vastuseks 1. Meil on siin 1. Klapib. Vastus on õige. Murdudega tehteid 6. klass, eks ole, no ja kalkulaatori abil, eks ole, peaks suutma ära teha, sellepärast, et ega 9. klassi eksamil mingisugused tehted murdudega võivad täitsa vabalt olla. Aga noh, midagi väga keerukat ka siin ei olnud. Võtame nüüd järgmise ülesande.
selline võrrandisüsteem , pange kirja . täpselt sama jutt , 3 minutit aega , vaatame , kes on tehtud . meil on nüüd kaks võimalust jälle , jah . kuidas me saaksime X-idest lahti , mida me peaks tegema ? Kahega , mida ? ma pigem korrutaks ikka 3-ga siin ülemise võrrandi mõlemad pooled . ja pärast seda ma saan ju liita . -3X ja +3X . aga kui te korrutate 2-ga alumise võrrandi mõlemad pooled , siis te saate Y-itest lahti . nii et teil on valikuvõimalus . mõlemad on head . mõlemad viivad meid sihile . siin ei ole kusagil öeldud , et te peate alati X-ist vabanema , ei pea . kas X-ist või Y-ist . no eriti tore juhtum on see , kui ma seda olen näidanud teile , aga kui koonduvad ära nii X-id kui Y-id , mis siis saab , aga see on juba omaette teema . seda täna kindlasti me ei vaata . mis me siis teeme , saame , kas korrutame kui siis 3-ga või 2-ga ? 2-ga , okei , teeme nii , korrutame 2-ga . aga siis alumist , jah , alumist võrrandit . ülemist võrrandit 2-ga võib ka korrutada , aga sellest ei ole meile kasu . -X +2Y-it on 8 . 6X-i -2Y-it . -8 . ja nüüd vaadake , te siin on , näete , 2Y-it on plussiga , 2Y-it on miinusega . liidame , loomulikult liidame , mitte ei lahuta , sest lahutamisega tekiks meile 4Y-it . 2 miinus -2 on 4 , ei sobi . seda me ei taha . iseenesest võiks ju teha , aga no milleks , jah . liidame . -X +6X-i , vot see on küll keeruline värk siin . palju kokku on ? -1 liita 6 . palju ? -1 liita 6 . no tule Ansip appi , aita meid raskel hetkel , äkki on foolimismütsikesega pähe . 5 on see -1 liita 6 . -1 liita 6 , nojah . nii , 5X-i . vot sellepärast kirjutategi mulle roppusi kokku seal töödes , et te arutate niimoodi nagu pähe tuleb , noh . on vaja arutada nii nagu peab . 2Y-it on plussiga , 2Y-it on miinusega , liidame kokku ja kokku on 0 . 8-le liidame juurde -8 ja saame 0-i . see teema täna on juba olnud korra . 5 korda midagi on 0 . no teeme pikalt siis . jagame mõlemad pooled 5-ga . kui ma nüüd jagan 0-5-ga , palju ma saan ? 0-i , X on 0 . võtan selle 0-i siit . 0-il kraes kinni ja sikutan ta siia . aa , see oligi nüüd see koht ja kus kirjutati -0 ja siis viidi teisele poole plussiga . ärge teie nii tehke , aga muide teie ise tegite , üks kodanik tegi siin niimoodi  kirjutas mulle -0 , mis ei ole üldse vale muidugi . ega ma valeks seda ei lugenud siis , aga noh , ta oli natukene selline . ja nüüd Y-i saamiseks viis ta siis 0-i ilusti üle , läks plussiga . ja siis ta liitis kokku 8-le 0-i ja sai 8 , täiesti õige . aga loomulikult seda nalja me siin ei tee . nii et selle ma kustutan siit ära , see ei ole vale , aga see on mõttetu , jah . ja me saame , Y on 4 . Y on 4 ja X on 0 , jah . no selles mõttes ma ütlesin tagurpidi , aga paneme kirja õigepidi . X on 0 , Y on 4 . kontrollime ära peast . kui panen X asemele 0-i ja Y on 4 , 2 korda 4 on 8 . sobib , sobib . 3X-i , X on 0 . 3 korda 0
on 0. Lahutan 4, tuleb miinus 4 vasakule. Ja paremal on miinus 4. Miinus 4 on sama, mis miinus 4. Võrdlus kehtib ja meie vastus on õige. Ja see oli nüüd see raketiteadus, mille te pidite siis reedel kirja panema, aga noh, läks nagu läks. Aga loomulikult, ega me teeme uuesti ja midagi traagilist selles ei ole, aga lihtsalt, et võiks natuke nagu need asjad tulla kiiremini ja valutumalt ja paremini. Ja nüüd palun pange kirja need võrrandisüsteemid. Need on nüüd lihtsalt siis selle sama töö teise variant ülesanded. Te lahendate nad ise ära. See on teie kodune töö ühtlasi. Lahendate nad ise ära praegu. Ja kontrollite vastuseid ka ise. Vot nii. Nüüd, mille abil alati saab kontrollida? Hästi lihtsalt. Selleks on olemas üks hästi lihtne äpp, eks ole, see, mida te mõni teab ka. See Fotomatti äpp. Aga selle äppi muidugi on niimoodi, eks ole, et te saate, see lahenduskäik võib olla seal, noh, mitte just selline, nagu me siin teeme, eks ole. Pigem kontrollige vastuseid selle Fotomatti abil. Mitte midagi halba selles ei ole. Kui te Fotomatti abil kontrollite ära vastused. Halb on see, kui te niimoodi võtate Fotomattiga ja siiski kirjutate selle lahenduse sealt ümber arusaamatu, mis sinna kirja oli pandud. Noh, sellest ei ole teil endal abi ja selle asja nimi on siis enesepettus, eks ole, et võtate lihtsalt. See on sama hea, kui võtate võõra vihiku ja kirjutate sealt ümber aru saamata, mis seal kirjas üldse oli ja milleks mingisuguseid samme siin astuti. Nii et tehke ilusasti ära, kontrollite vastused üle täpselt. No ütleme, mitte päris täpselt, aga enam vähem analoogilised ülesanded nagu teises variantis. Nii et sellega minu poolt siin selle koha pealt kõik ja rohkem siin midagi kommenteeri. Nüüd kui te lahendate, võite kohe siis küsida.